Pnawn da i chi i gyd, a chroeso cynnes iawn i chi. A diolch am ddod y pnawn yma at ein darlith arbennig, darlith Cymdeithas hanes yr Eglwys Fethodistaidd yng Nghymru. Mae'n bleser mawr croesawu i Bob Morris i'n plith fel am ein darlithwr, athro, hanesydd, ysgrifennwr, darlithwr, arbenigwr, pregethwr, faint amser sydd gennych chi. Ond, yn helpu ni y pnawn yma i gofio am Tegla. Cwpl o bethau i ddweud cyn i mi drosglwyddo i Bob gyda diolch. Ond jyst i ddod ag ymddiheuriadau Mr Robin Jones, ysgrifennydd Pwyllgor Cymdeithas, sydd ddim yn teimlo'n dda heddiw yn anffodus. Ond diolch iddo fo ac i Mrs Fiona Rowlinson sydd wedi trefnu popeth i ni y prynhawn yma, a dyn ni'n meddwl am Robin, wrth gwrs, dwi'n siŵr ac yn anfon ein dymuniadau gorau ato. Hefyd i ddweud, mae rhifyn newydd, gwyliedydd, ein cylchgrawn ni allan, a mae yna lun hyfryd ar y clawr o Tegla, lle gafodd Tegla ei eni, wrth gwrs. Mae yna gopïau sbar wrth yr ochr, mae yna gopïau eraill ym Mhabell Cytun, a mae yna groes o bob amser, wrth gwrs, i chi bicio i mewn i Babell Cytun am baned, cac yn cry, sgwrs, groes o cynnes iawn. Ond dwi'n mynd i dawelu rwan, a dwi'n mynd i drosglwyddo i Bob, a diolch i chi yn fawr iawn. Diolch. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i ddechrau gan y Cymdeithas hanes yr Eglwys Fethodistaidd yng Nghymru. Mi oedd o yn annisgwyl, ond mae wedi bod yn wahoddiad pleserus iawn i drio i wireddu. Wedi dechrau darllen llyfrau Tegla pan o'n i tua 10 oed efo Mnedw, a wedi bod yn chwilio yn yr atig i ffeindio llawer iawn o'r hen gopïa o lyfrau. Dwi wedi treulio'r misoedd dwytha yma ail gynefino a gwir yn darllen llawer iawn o'r newydd o drysora Tegla ac o'n i rioed wedi dod ar ei traws nhw o blaen. Ac mae fedmygedd i at y dyn a'i ddawn a'i weledigaeth wedi cynyddu yn aruthrol drwy wneud y gwaith yma. Wedyn dwi'n gobeithio fedra i gyfleu dipyn bach o'r rhyfeddod hwnnw i chi. Ac aina estyn o hofio at Robin yn hen gyfaill, ac dwi'n siŵr bod ni'n dymuno adferiad iddo fo. Wel rwan, o Tegla wedi weddi ym Mhen Stryd yn Tegla yn mis Mai 1880, Mai 31, 1880. Oedd o'n hoff iawn o'i fro, o'n meddwl uchel iawn o'i fro. Yn ei hunan gofiant, mae o'n sôn am hynafiaeth yr ardal, am yr olion dynoliaeth cynnar oedd i weld o gwmpas, am yr hen blastau fel Bod Idris yr oedd Tudur Aled wedi canu i deulu Bod Idris. Felly, mi oedd o'n falch iawn o'i fro, ac fel y gwela ni, mi oedd o'n dod yn ôl i'r fro yn ei ddychymyg pan oedd o'n sgwennu ar gyfer plant. Dyma'r ardal, dwi'n yn gwybod pa mor glir ydych chi'n medru gweld y map yn fan hyn. Dyma chi Tegla yma, a mi welwch chi Pen Stryd yn fan hyn lle ganwyd o. Mae y cartra lle ganwyd o, bod y teulu wedi symud gryn dipyn dros gyfnod o tua 20 mlynedd, oedd i fewn i ardal Tegla. Ac felly mi welwch chi, dyma map mwy yma, dangos Tegla 1, yn dangos Pen Stryd, a Llyn y Brys, un o'r tai, bydd nhw'n byw yno fo, a mae wedi gadael disgrifiad manwl o'r bywyd oedd ganddyn nhw yn Llyn Brys pan oedd o yn blentyn, y llawr pryr wedi caledu nes oedd o fel concrit, y prydau gyda'r nos
yn bita bara llaeth neu turkey pie, swnio'n ddeniadol iawn dydi, ond be oedd turkey pie? Do'n na'm turkey na pie yn agos ato fo. Be oedd o? Oedd crystyn wedi'w mwydo ac wedi'w drochi mewn unrhyw fath o doddion sain oedd yn digwydd bod ar gael, ond hefyd disgrifiadau chymryd ganddo fo o'r dyletswydd teuluol pan fydda ei dad o'n arwain y weddi ar ei lunia bob gyda nos oedden nhw'n cadw dyletswydd teuluol, ac mi oedden nhw'n amlwg yn deulu defosiynol dros ben, a mi oedd wedi cael magwraeth defosiynol dros ben. Dyma chi lun modern ola'n Tegla, a tu draw i'r pentref a'r eglwys, mi welwch chi y dolydd estynedig. Mae gennych chi'r brynian y pellter, ond islaw y pentra, fanodd y dolydd lle bydda'r porthmyn yn dod. Mi oedd Llandegla'n enwog fel canolfan Porthmona ar un adag, a dweud y gwir oedd teulu mam Tegla o gefndir Porthmona, oedden nhw'n deulu eitha cefnog wedi bod, ac ar y meysydd eang yna y fanna fydda'r porthmyn yn gosod i pebyll ac fyddan nhw'n pesgu i gwartheg cyn symud ymlaen ar y daith i'r Smithfield yn Llundain ac i lefydd eraill. Felly, tyddynwyr a chwarelwyr oedd ei deulu o'r ochr i dad o William Davies i dad, o Richard Davies i daid o, ond mi oedd y teulu'r mam yn fwy cefnog, ond o'na rhyw draffant wedi bod. Mi oedd nain Tegla, mam i fam o'r wan, roedd hi wedi cael ei diarddel gan ei theulu am bod hi wedi cael plentyn siawns pan oedd hi'n wraig weddw ifanc ynde, ac mi gollwyd y cysylltiad efo ochr mwy cefnog y teulu. Chwarelwr llechi oedd William Davies am y rhan fwyaf o'i yrfa. Mi oedd yn gweithio yn y chwarel enfawr yma, islaw bwlch o'r Oernant, y foel, chwaral Moel y Faen. Mae wedi anfarwoli gan Tegla, wrth gwrs, yn yr ysgrif y foel Faen, pan mae o'n sôn am y ddamwain enbyd gafodd ei dad, o nath i adal wedi'w niweidio am byth. Ac eto, mi ddaliodd ei dad ymlaen i weithio am flynyddoedd ac yn cerdded milltiroedd i'r gwaith. A mae gen efo sôn, mae gen efo ddisgrifiad emosiynol o'i dad yn mynd yn ôl i'r Seiat wedi misoedd yn orweddio ar ôl i anaf ac yn teimlo bod wedi cael bendith dim ond oedd yn fyw ynde, wedi'r niwad oedd o wedi cael yn y ddamwain fawr yma. Dyma chi'r teulu, mi oedd ganddoch chi William a Mary Ann oedd enw i fam o. Mi oedd gennych chi Mary Ellen Davies, hi oedd yn hynna, ond mi oedd yna o'na efeilliaid wedi marw yn fuan iawn ar ôl ei genedigaeth cyn hynny. Oedden nhw wedi cael ei magu wedi cael ei geni ar dyddyn o'r enw y Masys, a doedd Tegla hun ddim yn gwybod be'n union oedd tarddiad o'r enw y Masys. Wedyn, mi oedd William, y mab hynna, mi oedd o wedi wenu mewn tŷ o'r enw y Llety, ac wedyn Hannah a dau a brawd a fydd farw'n blentyn, a wedyn Edward Davies fel oedd o pan fedoddiwyd o. Mi oedden nhw wedi'w geni yn Penn Street ei hun mewn tŷ o'r enw Hen Giat. Ac wedyn o'na un ciw bach yn un, sef Rhys, a mi oedd o, mi anwyd o yn llyn Rhys. Felly, teulu tlawd oedden nhw, ond eto yn deulu diwyd, yn deulu diwiol a defosiynol, a bywyd digon bywiog iddyn nhw. Mi oedd y gapal wesla bychan yn Penn Street, ond doedd na ddim gweinidog yma yn rheolaidd. Mi oedd Penn Street yn rhan o gylchdaeth fawr oedd yn ymestyn yr holl ffordd i'r Rhythun, ac anamal iawn y cael na rywun ddod yna i bregethu noson waith, ynde. Ond reit dros ffordd i'r lle oedden nhw'n byw mewn ffordd, mi oedd gennych chi'r capal yma, capal Pisga, ac mi oedd capal yr annibynwyr oedden nhw.
a mi o'na gymdeithas, gymdeithas pobl ifanc undebol yn cyfarfod yna rheolaidd, ac mi ddechreuodd y teulu fynd i fan honno, ac mi oedden nhw'n cael budd mawr o'r cyfarfodydd hynny. Yn 5 oed, dyma Tegla yn mynd i'r ysgol am y tro cyntaf, sef ysgol yr Eglwys oedd yr ysgol yn Llandegla. Ysgol efo traddodiad o yr ficer, efo dipyn o ddylanwad yno, ac mi oedd gwraig y plas yn ymweld yn reit anmal yno. Ysgol cwbl Saesnig, fel oedd ysgolion yn niwad oes Victoria, ddwch chi cyfnod y Welsh Not a dilyn. Ond yn fanno y dechreuodd Tegla i addysg. Ond mi symudodd y teulu. Ond mi symudodd o pan oedd o bron iawn yn 12 oed, felly mi dreuliodd rhan helaeth o'i blentyndod yn Llandegla ei hun. Mi fydd o rhaid iddyn nhw symud, achos oedd chwaral y foen fael wedi cau, ac mi oedd ei dad o wedi cael gwaith yn y chwaral galchfaen yn Mwynglawdd neu Mynera. Ond dyma nhw'n penderfynu symud i ardal lle roedd na fwyn gloddio yn mynd ymlaen. A dyma nhw'n symud i le oedd yn cael ei alw amser hynny yn Pentre'r Baes. A dyma'r ardal. Dyma chi Bolt Gwyn. A fan hyn, mi welwch chi Bryndo yn y cefndir a fama. A mi welwch chi'r enw Plas Gwyn yn fan hyn. Dwi'n gwybod os gen i fa gwell, oes na ni. Dyma chi Plas Gwyn yn fama. A yn fan hyn, oedd yr ardal yna 2 wedi sefydlu, oedd yn cael ei alw'n Pentre'r Baes. Ond mi o'na gapal yna. Mi o'na gapal bach o'r enw Gwynfryn, a dros y blynyddoedd fe fabwysiadwy yr enw Gwynfryn gan y pentre yma oedd yn rhyw fath o feistred i Bolt Gwyn ei hun. Ac i'r capal yma, capal y Gwynfryn, y bu o'r teulu yn mynd am nifer o flynyddoedd. Mae'r capal yn dal yno, ond mae wedi cael ei droi yn dŷ erbyn hyn. Ond i Bolt Gwyn y tueddodd Tegla fynd fel oedd o'n tyfu'n hun. Yn un peth, mi oedd o'n mynd i'r ysgol yno. Mi ath yn 12 oed i ysgol Bolt Gwyn. Hon yn ysgol fwrdd, ysgol awdurdod lleol, os ni'n cael hi heddiw nhw, ynde? Ysgol anenwadol. A mi oedd Cymro o poeth oedd y brifathro, ond o'na'n gair o Gymraeg, oedd o'n gwahardd unrhyw air o Gymraeg yn yr ysgol, ac mi oedd hyn yn dryswch mawr i y Tegla. Ond mi oedd o'n gweld dawn Tegla, oedd o'n gweld i weithgarw a'i brysurdeb o, ac felly, pan oedd o'n 40 oed, yma Tegla cael cynnig bod yn pupil teacher yn ddisgybl athro. Mi oedd o'n cael, yn y flwyddyn gyntaf i Brentisiaid, oedd o'n cael 5 punt y flwyddyn, wedyn 15 punt yn yr ail, a 20 punt yn y flwyddyn ola. Ac mi oedd o'n falch iawn o fedru cyfrannu at incwm y teulu, achos oedd o'n dweud oedd o'n suddo chwilydd mawr, na oedd pawb arall o'r plant yn gweithio erbyn hynny. Ac oedd ei dad, wrth gwrs, iechyd ei dad o ddim yn dda. Felly oedd o'n falch o ddechrau gyrfa yn yr ysgol. Dyma chi ran o'r ysgol, llun gwell o'r ysgol. Rwan, ysgol cwbl Saesnig, ond dyma na rhywbeth yn digwydd. Yn 1897, dyma na athro ifanc, hogyn ifanc o Tywyn Meirionydd yn dod yna fel athro, yn dirprwy mewn ffordd i'r prifathro. A hwnnw oedd Tom Arfor Davies. Dyma'r unig lun dwi wedi ffeindio honno fo. Cofio, oedd ddim yn lun da. Oedd o'n hogyn eithriadol o ddiweithiedu ac weithgar, ac mi nath o draws newid bywyd Tegla. Fe dar fi ddim dweud gormod amdano fo, y dylanwad mawr gafodd o ar Tegla. O ran i gyflwyno fo i lenyddiaeth Cymraeg, i feirn nad oedd erioed wedi darllen o blaen, i waith O.M. Edwards a'i gylchgronaf o Cymru
a Cymru'r Plant i feirdd fel Ceirio ac Alun, a hefyd i gyfnodolion oedd o'n cael ei ddarllen cyfnodolion y dydd ac yn enwedig y cyfnodolion crefyddol. Ac mi sylweddolodd Tom Arfor yn fuan bod na bryd Tegla oedd mynd i bregethu ac mynd i'r weinidogaeth. Ac felly dyma fo'n dechrau gyflwyno fo i'r syniadau ddiweddara oedd na ynglŷn â crefydd yn ei cyfnod o. Ac mi barhaodd Tegla i ddysgu hun am weddill i oes nes dod yn ddyn eithriadol o ddysgedig y myd diwinyddiaeth a astudiaethau crefyddol. Rwan, mi symudodd y Centre of Gravity megis o Gwynfryn i Fwlch Gwyn ei hun. Mi o'na gapal diwyd a phrysur iawn, capal Bethesda yn Fwlch Gwyn ei hun. Ac mi o'na Cymdeithas a Siat pobl ifanc ac ysgol Sul ddiwiog iawn yna. Ac felly fanna fyddan nhw'n mynd, o'na grŵp o wir ifanc tar un oed y Tegla y Siat pobl ifanc yno. A mi oedd Tom Arfor yno yn ei helpu nhw a'i harwain nhw. Ac efo'i ddylanwad o, mi helpodd ei sefydlu steddfod y gwir ifanc i ddechrau, a ddaeth yn steddfod pentra Fwlch Gwyn yn nes ymlaen. Rwan, dyma na driw ohonyn dod at ei gilydd rwan, a dyma nhw'n rhentu ryw dŷ bach reit wrth yr eglwys. Mi dynwyd o'i lawr wedyn, mae o di diflannu erbyn hyn. Ond mi wnaethon nhw ddiddosi'r lle a'i dachluso fo, a'i ddefnyddio fe fel rhyw fath o ganolfan annibynnol lle fedra nhw roid y byd yn ei le a trafod diwinyddiaeth a materion y dydd. Malu awyr oeddan i lot medda Tegla ei hun, ynde, am nad oedd nhw'n llawer o gefndir o wybodaeth, ond mi oedd o'n ddechrau ar y syniad yma o gyd drafod a dysgu trwy drafod. Tom Arfor a'i dylanwad, un dylanwad pwysig iawn gafodd o, oedd trwy fynd am dro efo Tom Arfor a met arall i Wrecsam un diwrnod. Ddaethon nhw'n ôl ar y tren i Goed Poeth, doedd y tren yn mynd i Fwlch Gwyn ei hun, a dyma nhw'n cerdded ymlaen wedyn ar hyd lôn Caer Ardd tuag at Fwlch Gwyn. Ac oedd ei nosi ydyn nhw, oedd just yn y pas, ac oedd na eneth ifanc yn cerdded o'i blaena nhw. Ac mi oedd na un o'r hogia Randolph oedd i enw fo, oedd o'n sgwario dipyn ar meddwl bod o'n mynd i siarad efo'r hogan yma. Ond dyma Tom Arfor yn gafal yn ei fraich, tit fo fi. A dyma fo'n gadael Tegla ar ôl, a dyma Tegla mynd yn swyl i gyd at yr eneth a cyflwyno ei hun. A honno, wrth gwrs, oedd Jane Eleanor Evans, a ddaeth yn wraig iddo fo, ac y dreuliodd y ddau 20 mlynedd yn briod, a bron i hanner 100 mlynedd efo'i gilydd yn cwmni i'w gilydd. Felly o stesion Poeth ar y noson arbennig, ac oedd o'n cofio'r dyddiad blynyddoedd wedyn, Mawrth 31, 1899, y difia cyn y Pasg, oedd y peth wedi'w serio ar ei gofo. A dyma hi, Jane Eleanor, yr eneth glos yma, chwaraeodd ran mor eithriadol o bwysig yn ei fywyd o. Mi benderfynodd bod o am fynd i'r weinidogaeth, a dyma fo dechrau pregethu, a mi gyflwynodd ei bregeth gyntaf yn y Seiat yn 1897. A dyma fo rwan yn ymuno dod yn gyflawn aelod yn Fwlch Gwyn, gyda'r bwriad o fynd i'r weinidogaeth Wesleyaid. Ac yn wir, dyma'i dad o rwan yn penderfynu mynd â fo i weld un o gewri Wesleyaid yr ardal, sef William Jones Ehedydd Ial. Cofio'r enw, nad yw'n hawdd o'n gwell, i emyn enw o ho. Ac mi oedd o'n byw yn Hafan y Gat, oedd o'n gymydog i'r teulu pan oedd o'n byw yn Llandegla. A dyma tad Tegla mynd â fo draw yno i gyflwyno, i gael ei fendith o ar ei fenter o yn mynd i'r weinidogaeth. Ac felly y byd. Dyma wedi holi mawr fel fydda na ar ymgeiswyr, mi gafodd o'i dderbyn yn ymgeisydd ar gyfer y weinidogaeth
mewn cyfarfod ym Mangor yn yr eglwys yma, y Mangor, eglwys St Paul ym Mangor, efo 30 o lanciau ifanc eraill yn cael ei derbyn yn ymgeiswyr ar yr un pryd. Ac mi gafodd ei anfon yn syth bin i Ffynnon Groew. Mi gafodd ei anfon i wneud profiad gwaith mewn ffordd yn Ffynnon Groew. Nad oedd o'n wedi bod mewn coleg o gwbl, ac mi oedd o'n ffendio y rhwyd sydyn o fod yn athro ifanc yn sydyn i fod yn ddarpar weinidol. Mi oedd o wedi syrdanu. A mae o'n dweud hyn, nid oes dim yno ni ei hunan, a ein arwain bod elfennau dilwyd mewn cydweithrediad help yn un cyflymder ac ymanrwydd. A nid i fedra ni yn dweud dim dosta ni'n hunan. Pan oedd yn casglu'r meddoliau hyn, a ti'n gwneud, cofiais am brofiad hefyd, pan ydyn nhw weinidog yn yna i Ffynnon Groew yn sgwrs. Efo deri oed oedd i capter o'r blaen. A'r 4 gloch nawn Gwener, oeddwn ni'n achos gorfod gwyn sy'n ddyn, ac am 7 o gloch nawn Gwener, oedd yn weinidog yn Ffynnon Groew sy'n ddyn. Wedi mynd osod yno i lenwi lle gwaith am flwyddyn cyn mynd i'r coleg. Ac oedd o'n teimlo, mae o'n mynd ymlaen wedyn i ddweud, oedd o'n teimlo'r hiraeth yn aruthrol y noson honno yn Ffynnon Groew. Ond be ddaru o sbio'r lluad pan oedd ar ei ffordd adra a cyhoeddiad gyda'r nos, yn sbio'r lluad ac oedd o'n dweud, y lluad yma, mae'n heilydd i'n weld adra heno, ac oedd hynna yn gysur iddo. Mi ath i'r coleg, mi oedd gyn y Wesleyaidd goleg yn Didsbury yn Manceinion, ac i hen blasty oedd o wedi waddasu, ac i fan honno ath o i wneud cwrs, yn efo 2 blynedd yn astudio ar gyfer y weinidogaeth yn y fan honno. A mi oedd ono, bob penwythod, wrth gwrs, fatha'r myfyrwyr eraill, oedden ni gyd yn mynd allan i gymryd cyhoeddiadau pregethu drwy gydol y cyfnod oedden nhw yno. Ac wrth gwrs, yn ystod i flwyddyn olaf ono, mi dorrodd y diwygiad mawr, diwygiad Ifan Robaich yng Nghymru ar yr un pryd, a mi gafodd beth profiad o hwnnw hefyd. Mi gafodd o i le cyntaf fel gweinidog ordiniedig yn Abergela. Unwaith eto, eglwys mewn cylchdaeth reit fawr, ac mi fu o yn y fan honno. Ac un cydweithiwr iddo fo oedd y parthi Tegwyn Evans, oedd o'n Llanddulas, oedd yn rhan o'r un gylchdaeth, a mi oedd y ddau yn ffrindiau am oes o'r herwydd. A cyfnod o flwyddyn y bu o yno, ond wedyn dyma fo yn cael ei anfon i Leeds o bob man, i Loegr ddiwydiannol. Dyma chi Leeds yn oes Victoria. Rwan, i eglwys Gymraeg oedd o'n mynd, achos mi o'na nifer o weithwyr o Gymru yn gweithio yn Leeds. Ac mi o'na griw ohonyn dod at ei gilydd a ffurfio capal bach o dan yr enw Noddfa mewn ardal yn ymyl docia Leeds ar yr afon Air. Dyma chi'r un modern dyma chi'r afon yma hyn, a mi weddwch i'r rhai o'r hen warws sy'n ar hen adeiladau hanesyddol diwydiannol yn dal i cael eu cadw. Ac oedd Tegla wrth i fod yna, achos oedd y bobl yma, gweithiwrs, oedd tua'r un oed am oedd y rhan fwy ohonyn nhw. A mi effybodd y cyfla i fynd i byrgethu i gapeli eraill yn y trefi diwydiannol yng Ngogledd Lloegr, yn Bradford a ardal o fal Fethodistaidd. Felly mi helaethodd i brofiad, a mi ddoth o'i nabod problemau cymunedau diwydiannol mawr fel rhai Lloegr yn y cyfnod yma. Felly dyma ni yrfa fo. Efo'r drefn arferol gan y Wesleyaidd, wrth gwrs, na dim ond 3 blynedd oeddech chi'n gwneud yn yr un gylchdaith ar y tro. Mi oedd o'n symud o gwmpas dipyn go lew. Yn dechrau felly yn Llanasaf yn Groew ar gyfnod prawf, wedyn Abergela, wedyn Leeds, a Porthaethwy yn bwysig, achos ym Mhorthaethwy oedd o pan briododd o a Jane Ellen yn 1908. Fyddodd yn deud yn wastad, mae 2 hoff
le fo y buodd o dros y blynyddoedd, oedd Tregarth a Llanrhaead ar y Mochman. Mi chwaraeodd y ddau le yna, le amlwg iawn yn ei fywyd o. Rwan, o tua 1930 ymlaen, mi o'n y ganiatâd i chi aros am 5 mlynedd yn lle 3, ac felly buo hi am flynyddoedd olaf i yrfa fo, ar wahân i'r diwadd pan fuo fo yn Tregarth y tro ola, dim ond am 2 mlynedd, achos erbyn hynny, roedd i iechyd Jane Eleanor, neu Nelly oedd o'n ei galw hi, roedd i iechyd hi yn pallu, a felly mi benderfynodd yn ddeol amser hynny. Sut bregethwr oedd? Wel, un peth oedd o'n methu dygymod ag oedd yr hen ddull traddodiadol o bregethu, o bregethu a canu yn mynd i hwyl mawr, y dull theatrig bron iawn o ganu ac yn fynd i hwyl. A dwi'n siŵr bod ni gyd yn cofio pregethwyr yn dal i fynd i hwyl ac i ganu mor ddiweddar ar 50 mewn rhai capeli. Ac mi oedd o, nid oedd o'n licio fo, ond fedra fo mae'n neud o. Tiwnio oedd o'n galw'r dull hwnnw bregethu. Tiwnio, a fedra fo ddim tiwnio. Ac felly rhaid o ffeindio'i steil a'i ddull ei hun. Ac mi ddatblygodd o ddull sgyrsiol o esbonio pethau. Ac mi ddath i esboniadau fo yn rhai deallus sy'n hwn. Mi gyhoeddodd o mi gyhoeddodd 2 gyfrol o'i bregetha, sef y ffordd a y dyhead. A bobl bach, pan mae rhywun yn ei darllen nhw, mae yna wybodaeth a mae yna ddoethineb a mae yna drafod. Oedd David Thomas, y sosialydd a'r arloesydd llafur, yn un o'i ffrindiau mawr oedd David Thomas wedi dweud bod i dad wedi dweud mae o braidd yn anodd i ddilyn weithiau, achos oedd Tegla yn medru bod yn mynd i mewn i bethau'n ddofn ynde, ond mi ddatblygodd yn un o bregethwyr mwyaf poblogaidd y gyfundeb. Porthaethwyd yn fan hyn wedi 9 mlynedd o ganlyn o hirbell yn amal iawn. Dyma fo a Nelly yn cael priodi ac yn cael cyd-fyw am y tro cyntaf. Ac dros y blynyddoedd nesaf, fe anwyd y 3 o'i plant nhw, sef Dydgu yn 1919 yn y Borth, wedyn Arfor, a sylwch yr enw, gymaint o dylanwad Tom Arfor arno fo, mi roedd yr enw ar unig fab. Arfor yn 1912, ac wedyn yn Llandegau am wyd o, a wedyn Gwenfil y Fenga yn Llanrhaead y Mochnan ganwyd hi. Dim ond Dydgu nath aros yn Nghymru, mi ath Arfor i Birmingham a mi ath Gwenfil i Lerpwl wedyn iddyn nhw dod i fyny. Mi oedd gyda llaw, nes i'n dweud, mi oedd Tom Arfor wedi marw ar yr union adag oedd Tegla yn dechrau mynd i'r weinidogaeth. Oedd o'n dioddar dycau ynde, oedd o'n ddyn gwael yn mynd o farw yng nghartrau deulu yn Tywyn yn 27 oed. Dyma'r teulu efo'i gilydd. Mi welwch chi Tegla a Gwenfil y ferch Engel Theomelo, wedyn Arfor y mab, ac wedyn Dydgu, ac wedyn wrth gwrs Jane Eleanor neu Nelly efo nhw fanna. Teulu agos, teulu clos iawn, fe o'n nhw'n gefnogol i'w gilydd ar hyd y blynyddoedd. Pregethwr llwyddiannus felly, ond y peth da ni'n gofio Tegla amdano fo heddiw, wrth gwrs, ydy fel llenor eithriadol o ddawnus ac amryddan. Ac mi ddechreuodd trwy gyfrannu i gyfnodolion y cyfnod y Wynllan oedd un ohonyn. Hwn oedd cylchgrawn ieuenctid a phlant yr Wesleyaid, ac mi sgwennodd o nifer o erthygla a straeon i blant yn hwn. Ac mi fuodd o hefyd yn cyfrannu i'r Eglwys, yr Eglwys yn gylchgrawn cyffredinol y Wesleyaid oedd hwnnw.
ac mi gyfrannodd nifer i hwnnw hefyd. Ac o dipyn i beth, mi sgwennodd o nifer o straeon cyfres, a dyma un ohonyn nhw yn dod yn glasur sydd yn glasur hyd heddiw, sef hunangofiant Tommy, gyhoeddwyd yn llyfr am y tro cyntaf yn 1912. A dwi'n cofio blwyddyn gyntaf i fel athro yn Nyffryn Clwyd. Mi o'n i'n dysgu hanesydd oeddwn ni, oeddwn ni'n dysgu Cymraeg i Form 1 yn fanno, a'r llyfr darllen y tymor cyntaf oedd hunangofiant Tommy. A dwi'n cofio hyd heddiw gymaint oedd y plant y chwerthin a gymaint oedd yn mwynhau hunangofiant Tommy. Wrth gwrs oedd iaith Tommy yn debyg iawn i'w iaith nhw, ond amryw ohonyn yn dod o ardal wledig Llanarmon yn Iâl ac Eryris yn ardal agos iawn i ardal Tegla. A mae stori Tommy a'i ffrindiau, Tommy Sarah Jones a'i ffrindiau, yn stori am blant yn neud dryga, digon diniwad at ei gilydd, weithiau mynd dros ben llestri, ond mae yna hiwmor yno. Does am byd yn sentimental yno fo. Un o'r pethau oedd yn gyffredin iawn, yn drasig o gyffredin, oedd colli plant ar yr aelwyd. Mi oedd eu teulu nhw wedi colli. A dyma ei ddisgrifiad o rwan o golli lysi bach. Wel i chi, mi es i'r ddynwent efo mam i weld ber lysi bach. Mae mam yn mynd reit aml i weld i beri. Wedi mynd i'r fynwent, fi adawes i mam i fynd i chwarae lle iawn i neidio ono fo di mynwent. A pan ddes i fe oedd mam yn crio. A wedi mi ofyn i pam, dyma hi'n dweud bod lysi bach efo'r angylio. Fedra i ynddo nhw weld pam oedd isio crio am bod lysi efo'r angylio. O achos, a barnu oedd i lluniau nhw, mae angylio, just y peth i netho, ond dim i fechyn. Felly, oedd o'n medru dŵad â hiwmor i mewn i sefyllfa drist iawn ynde, oedd o'n wedi colli i chwaer fach. Mae o'n mynd i ddrygad sawl gwaith. Mi oedd na fardd yn mynd i fyfyrio yn y tynnodd y coedwig, wrth gwrs, heb bod ymhell o yn Tegla, y goedlan lle oedd yn mynd. Ac oedd na fardd yn mynd yno, a dyma Wil y Llan un diwrnod, oedd yn ista ar y boncydd yma i fyfyrio ac i gyfansoddi, a dyma Wil y Llan yn peintio pitch ar y boncydd yma. A pan ddoth y bardd i o codi, oedd ei drwsus yn y sown yn y boncydd. Mi oedd alchor dywyll wrth gwrs i'r dryga plant, ac un ohonyn nhw oedd y pladio oedd ar yr eneth oedd nhw'n alw yn Mari Wirion. Hogan oedd efo anableddau dysgu oedd hi, ac mi oedd agwedd yr oes amser hynny yn gallu bod yn eithriadol o grylon. Ond mi oedd Wil y Llan i fech penna fo, mi oedd Wil y Llan yn gweld pethau'n well a hynna. A mae'r disgrifiad yma gan Tegla. Hwyl iawn o pladio Mari, ond dyna y rhyfedd. Pan fyddan ni ar ganol cael hwyl efo Mari weithiau, mi ddea Wil y Llan i'r golwg, a mi sleifia pawb i ffwrdd yn byr istaw, na ddeud Wil ddim byd. Pan fydda fo yno, roedd o'n teimlo rwsyd yn o sydyn yn bod ni wedi gwneud peth llwfr, ac mi gilia ni ffwrdd gan deimlo yn llai na'n un hynna. A mae o'n sôn hefyd sut oedd Wil Llan wedi bod yn helpu Mari i hel pricia yn y tynno ac yn cario'r pricia adra i fi. Ac ar ôl hynny, oedd Tegla'n dweud na, oedd Tommy'n dweud na, oedden nhw byth yn pladio Mari ar ôl hynny. Mi oedd yna gymeriad arall, wrth gwrs, sef Jack of Oil. Jack of Oil oedd yn gwneud dryga, ac mi ath o a Tommy i dipyn o draffarth. A dwi'n bydd allan y darn yma y fan hyn. Mae gen i gynllun Tommy yn yr ysgol yn hyn rwan. Oedd Tommy wedi cael gafal arw'n ingan bachan yn y coed, a di dod â hi efo fo i'r ysgol yn ei boca. A dyma Jack o Oil. Mae gen i gynllun Tommy. Be di hwnnw, meddwl i?
Tyn dwningen allan, a gafal yn ei phen i, mi a ddylai ni hymffon ni, a thynnu dipyn bach, dim ond dipyn bach, ac os wneud i weiddi, mi wyddan ni fod o'n brifo, ac mi ddydwn ni wrth bawb am beidio byth a gwneud beth felly i wningod wedyn i fod o'n ei brifo. O rhaid ni cael gwybod os ydi o'n ei brifo nhw'n gyntaf, roedd os y cyn y medrwn ni ddeud yma. Roeddwn ni'n gweld o gynllun dyn ag mwyn i ni fedru amddiffyn gwrindog yn y gwringod yn y dyfodol. A dyma fynd at y gwaith. Pan gafodd Jack afal yn ei chwmffo ni, mi roedd o glam poblwg. Meddwl rwy'n ingen dros yr ysgol, a mi clywodd y sgwl. Dyma fo'n yngo ar garlam, a mi welodd o fwningen yn hongian gerdded i ffen yn fy llaw i. Fe afynodd pwy o bia hi. O, Tommy Sarah Jones, sir, medda Jack yn sydd. Dyna chi beth sal o fo. Ail cifio o'r abit, medda'r sgwl. Ond dwyddoch chi, eri fod o'n sgwl cadw yma i air, cymeryd y wingan, o ddi arnau Mario, ac ni di roedi fel y dydol, a mi roedd o rhywbeth arall i mi. Faddeuau byth i Jack o foen. Nedw yn un o'r clasuron, wrth gwrs, wedi'w gyhoeddi 10 mlynedd ar ôl hunangofiant Tommy. Ac bod y rhyfal mawr wedi bod yn y cyfamser a'r newidiadau cymdeithasol mawr, eto pan oedd yn sgwennu am blant, sgwennu am Llandegla i blentyndod o'r oedd ond. Yn union fatha da Kate Roberts yn sgwennu am ei phlentyndod hi yn Rhos Gadlan pan fyddai'n sgwennu am blant. Mi oedd Nedw a'i ffrindiau yn tynnu coes rhyw ffarmwr o'r enw Jona, ac oeddan wedi gwisgo i fyny fel ryw dir fesurwyr, fel ryw asesors, ac yn mynd rownd yn mesur bob dim. Gwelwch chi llun nhw yn mesur y mochyn a fan ni. Nes o Jona mynd yn gandrif ac yn mynd at tad Nedw ac yn dweud, pwy ydy'r boes yma, pwy ydy? Dwi'n siŵr na rywun yn tynnu dy boes di ydi o, ond oedd Jona yn ddig ofnadwy. Tro arall, dyma nhw'n penderfynu i gweld llyfr am zebras yn Affrica, bod nhw eisiau peintio zebra, ac felly dyma nhw'n dewis Bill Gwen ac Ebol a Mil Gola, a oedden nhw'n mynd i beintio nhw fel zebras efo streips arnyn nhw. A dyma nhw sbargo y Mil yn yma, wedi'w ddal yn sown tra oedden nhw'n ei beintio fo efo streips. Yn anffodus, streips gwyrdd gafodd ei beintio, achos fethan nhw gael gafal ar baent dy o gwbl. Nedw hogia, wrth gwrs, oedd ffrindiau Nedw gan amla. Ond mi o'na un hogan yn y stori, Ginny Williams, a Nedw oedd yr unig un o'r hogia, oedd yn barod i siarad efo'i, a mi ddion nhw mewn dipyn o antur i'w dro, pan eithon nhw i hel Mafon Duon mewn hen ddyrddyn ger llaw, a dyma na wraig o'r enw Betsan Harris yn dod ar ei hola nhw. Oedd hi wedi colli mab yn drasig, oedd wedi ladd mewn damwain yn hel Mafon yn yr union yr un lle rei blynyddoedd yn ôl, ac mi gawson nhw dal yn anodd gan hi, gan Betsan Harris. O beth bynnag, mi oedd Nedw felly yn hogyn, oedd yn gwneud dryga, ond oedd yn hogyn oedd efo egwyddorion, oedden nhw'n mynd i'r capal, oedden nhw'n mynd i'r ysgol Sul, oedden nhw'n perthyn i'r traddodiad hwnnw. A'r traddodiad hwnnw, wrth gwrs, oedd Tegla yn trio i sicrhau a'i gadarnhau. Oedd o'n gyfnod pan a lot o lyfrau plant yn Gymraeg, da ni'n meddwl lyfrau fatha Dair Derwen a Fechyn y Bryniau cael eu cyhoeddi ar y pryd. Ac wrth gwrs un arall yn Saesneg, oedd gynnwch chi lyfrau Jess William yn dod, cyfres faith Richmond Crompton nath bara fynd ymlaen am tua hanner cam mlynedd, ond wrth gwrs hogyn dosbarth canol 2 ddydd oedd William Brown a'i ffrindiau, wahanol iawn i Nedw. Mi gyhoeddodd o lyfr gwahanol iawn o'r enw Tir y Dyneddon, a hynny mi gyhoeddwyd o'n 1921, ond mi gafodd o'r syniad pan oedd o yn wynidog Llanrhaeadr y Mochnant. Dyma chi bentre Llanrhaeadr y Mochnant, mynd i lawr i'r pant i'r pentre. A mi oedd ono yn ystod y rhyfal mawr, yn ystod y rhyfal byd cyntaf, oedd o wynidog yn fan honno. Ond yn 1917,
dyma na rhywbeth yn digwydd. Dyma pisgyd rhaead yma'r llun yma di dynnu ym mis Medi pan doedd na'm lot fawr o ddŵr yna, ond yn mis Ionawr 1917, dyma'r rhaeadr yn rhewi yn gorn, ac oedd o'n sioe rhyfeddol, ac mi a Tegla i weld o lawar gwaith. A dyma'r stori yn tyfu allan ono fo. Y syniad yma bod yr rhaeadr yma fel mynydd o rew, ac yn sydyn dyma fo'n gweld y peth. Be os yna fachgen yn troi yn fynydd o rew, ac mae o'n gweld byd arall, byd o bobl bychan. A rheini wrth gwrs oedd y dyneddon. A mae'r dyneddon yn ffantasi llwyr. Mae o'n ffantasi rhyfeddol storia tylwyth teg ydyn nhw, ond dim tylwyth teg traddodiadol. Mae nhw'n tylwyth teg efo ryw fath o werthoedd Cristnogol, os ydrai roed nhw felly. Dyma yr bachgen rwan sydd yn troi yn fynydd ac yn rhew i gyd. Mae o'n gweld y bobl bach tila yma yno. A dyma sut mae o'n ymateb. Dechreuodd y ddau ddringo yn rhai ac archwilio esgidiau. Gwelwn nhw wrth i geneuau fel y symudydd ei bod yn siarad a'i gilydd, ond ei fflwn i ail. Ar hyn, teimlwn y rhew ar fy llygad fel petai am dechrau toddi, a roedd fy mis arno, ac roedd fy mis yn llaeth pan dynnais efo mai. Ymhen tipyn, teimlwn y clust yn ysu, a cheisiais i chrefais i am bys llaeth. Yn hollol sydyn, clywn y ddau greadur bach yn siarad. Be ydi o dywed, meddai un, a mi nai heb symud migwn, mynydd efo'r llall. Welis i mon o fo'r blaen, na binna meddai llall. Rhaid mae wedi disgyn o rywla mae o, wrach wir efo'r llall, ond mae'n edrych ar y fan. Weli di dopor, wela i ddim. Ac yn sydyn, nac e fi, nid mynydd, medda yr bachgen, eithaf nid cynt yr agorais fy ngemau, nac ydi sgynnodd y ddau ar ei hyd gan wasgu ei dwylo ar ei Christiau ei holl neb. Ac ni ddychrynnodd neb fwy wrth y llais na fi fy hun, yr oedd fel 10,000 o darannau yn seinio ar draws ei gilydd. Felly mae o'n llyfr efo elfen gref o ffantasi yn perthyn iddo fo. A mi gafodd o ymateb gwahanol gan ddau feiriau. Dyma chi beth oedd T. Gwyn Jones, yr athro T. Gwyn Jones, a ddaeth yn ffrind mawr i Tegla, yn dweud amdano fo. Darllenais tir y dyneddol gyda diddordeb mawr iawn yn wir. Y mae'n ddiamau yn waith o deilyngdod anghyffredin, y mae'r iaith yn semol a glân, bydd dychymyg llawn a byw yr awdur, yn ddifyr i blant, a'i philosophi ddom. Rwan, un o'r pethau sydd yn y stori ydy mae bob un o'r cymeriadau yn gwneud ryw aberth ac ryw wasanaeth i'r lleill, ynde. Mae hynna yn rhywbeth mae Tegla'n bwysleisio yn y stori, ac yn y rhan mwyaf o'i storiau. Ond beth oedd Saunders Lewis yn ei ddweud? The mildew of evangelicalism taints Tegla Davis's work, even in such a fantasy as is Land of Little Men. A fairy tale that, by its allegorizing, just misses the conviction of art. Oedd o ddim yn cyd-ymdeimlo cwbl ar syniad yma bod na ryw foeswers i ddod o lenyddiaeth plant. Thomas Gwyn Jones oedd o'n rhannu un egwyddor fawr efo Tegla. Oedd o'n heddychwr, oedd y ddau yn casau ryfel ac yn gwrthwynebu y rhyfel mawr. A dyna mewn ffordd, y ddaeth ar ddau at ei gilydd. Un arall oedd o'n rhannu yr un egwyddor oedd David Thomas cyn-athro Ysgol Talysar wedi colli ei le ac oedd yn gweithio'r ffarm yn ymyl Wrecsam fel gwrthwynebu'r cydwybodol. Rwan, mi oedd Tegla a David Thomas yn ffrindiau, ac am fod Tegla yn gweithio yn Llanrhaeadr y Mochnant, oedd gen y Eglwys ymhen draw i Goldaeth o'r enw Llynllys heb fod ymhell o Rososwell.
ac oedd o'n mynd yno i bregethu, a pan oedd yn bregethu yno, mi oedd o'n medru cyfarfod efo David Thomas, ac oedd o'n medru rhoi y byd yn ei le ac yn mynd am de. Felly dyma chi Tegla yn ei nerth fel llenor o fri erbyn y 20au ac erbyn y 30au. Ond i nofel fwyaf o yn ddi-os ydy Gŵr Pen y Bryn. Stori hanesyddol ar un we, hanesyddol am Ryfel y Degwm yn yr 1880au, yr ymgyrch yn erbyn talu'r degwm gan aelodau capeli, ymgyrch yn cael ei arwain gan Thomas G a'r Blaid Ryddfrydol. Ond dim dyna di prif thema'r nofel i Tegla, bod y cyd-destun yn hanesyddol, deffroad enaid cyffredin ydy yr is-deitl, sef y cymeriad John Williams, ffermwr Pen y Bryn. Dyma o ar ei ffordd adra, a Dafydd Hughes y Saer efo fo, y dyn tal main ydy John Williams, yn cerdded adra tuag at ffarm Pen y Bryn. A mi welwch chi ar unwaith yn y llun yma bod hi'n ffarm sylweddol iawn, yn ffarm ffarm llewyrchus, a maen nhw'n sbio ar y sef. Ac ar y siwrna, maen nhw'n cyfarfod efo y parcedig T. Cemleth Roberts y Gwnido, a mae o'n brolio bod un o ffermwyr y fro wedi penderfynu gwrthod talu'r degwm fel protest. Ac wedi clywed yr holl brolio, dyma John Williams yn dweud ar fympwyr, mi na una wrthod talu felly. Ac oedd pawb yn meddwl, wel, oedd na nifer yn meddwl bod o'n dipyn o arwr. Mae cefndir Rhyfel y Degwm yn gefndir hanesyddol o ddifri. Mi barodd yn tua 6 mlynedd yn yr 1880au. Dyma chi'r golygfau o gwmpas Dyffryn Clwyd, fan oedd canolbwynt y frwydr, bod yna dipyn o brotestio wedi bod yn esgobaeth Tuddewi hefyd. A mae Tegla'n dweud oedd o wedi gweld y milwyr, pan oedd yn hogyn 6 oed, yn mynd i gyfeiriad ffarm John Parry yn Llanarfon yn Iâr, sef y ffarm gyntaf lle fu yna brotest fawr yn erbyn y degwm yn 1886. Ond mi oedd John Williams mewn dipyn o bryder. Dyma'r esgob fod ei landlod o, dyma ei esgob o rwan, yn dweud bod am ei ddiarddel am droi allan o'r ffarm am bod wedi cael talu y degwm. Ac oedd o'n panic iawn o'n nadwy am hynny. Ac ar yr un pryd, dyma fo'n dal i gi defaid ei hun, rofar, yn gi llad defaid, achos o'na helynt mawr wedi bod o'na gi llad defaid o gwmpas, a rofar oedd o. Ac mi oedd John Williams yn pryderu y bydda'r storiau yma'n dod allan, mi ath ar ei bennac lunia o flaen yr esgob i ymddiheuro ac i addo y byddodd o'n talu'r degwm o ffyddlon o hyn ymlaen. Ond mi oedd Dafydd Hughes y Saer, mi oedd o yn trio i basio i rei gorau i'r fferm, i'w frawd o gael y fferm. Oedd o ryw fath o blackmail, beth bynnag. Ond yn y man, dyma rhywbeth yn digwydd i wathu bo. Dyma merch John Williams, Annie Pen y Bryn. Mi oedd hi'n canlyn efo mab ffarm Plas Isa, a dyma Dafydd Hughes yn digwydd taro yn nhw pan oedden nhw yn y goedwig yn canlyn, ac yn ei chlywed hi'n canu y deryn pur, ac mae o'n penderfynu, fedra i ddim wneud niwad, fedra i'n cywilyddio teulu Pen y Bryn, meddwl o. Ac felly mi ildiodd i bwysa ar John Williams. So mae John Williams ei hun yn cael diwygiad, yn cael troedigaeth mewn ffordd, a dyma fo'n cyfadde i holl fei, a bob dim oedd wedi wneud o'i le, mewn seiat arbennig yn Capel Bethania. Ac felly dyma'r denwemon oedd Saunders Lewis yn ei feirniadu yn y llyfr, bod yn y diwadd bod hyd yn oed ydi Hiryn yn cael achubiaeth. A dyma ddeudog Saunders Lewis amdano fo. What Tegla Davies lacks is cruelty, or in other terms, artistic integrity. He wants to save people, even the people of his imagination. He cannot leave them to complete the evil that is in them, but must convert them to repentance and amiability
That kind of mind is not likely to produce a masterpiece of fiction. Ond mae Pen y Bryn, mae gŵr Pen y Bryn yn dal i sefyll fel nofel rymys iawn, efo egwyddorion moesol yn gefn i fi, ond mae yn stori sydd yn gafal hyd yn oed heddiw, gan mlynedd yn ddiweddara. Mi sgwennodd y nifer o lyfrau eraill, llyfrau i blant, yn cynnwys stori y Greal Sanctaidd, enghraifft. Ac yn y Greal Sanctaidd, mae o, unwaith eto, mae o yn dod i ryw gasgliad moesol. Mi gyhoeddi ti'n 1922, cofio, ac yn 1922, oedd gynnwch chi, oedd yr ymgyrch dros heddwch, oedd Harad yn sôn amdani, oedd yr ymgyrch dros heddwch yn y dyfodol yn codi stêm. Yn y flwyddyn honno, mi sefydlodd Sir Ifan ap Owen Edward i'r Gobaith Cymru Fach, a hefyd mi sefydlodd Gwilym Davies neges heddwch plant Cymru. Yn y flwyddyn yma, dyma'r diweddglo mae Tegla yn ei roi i y Greal Sanctaidd, sef hanes Marchogion Arthur yn ceisio'r Greal. Ac fel y cyll y byd ei ffydd yn y milwr a'i gariad tuag ato, ac y gwel fwyfwy werth cymeriad hyd, oerau serch at lawnsod, ac yn glymau galon fwyfwy yn galaf. Erbyn heddiw yn galaf, ac nid yn lanslot yr ymhabryda beir mawr y byd. Ac o dipyn i beth, mae'r byd ei hun yn sicr o ddilyn ei feir mawr. Felly, be oedd yn wneud oedd yn ateb i'r pryder am ryfel yn y dyfodol a'r awydd i sicrhau heddwch yn y dyfodol. A dyma ddau ddigwyddiad mawr yn y digwydd ar yr un pryd. Mae'n debyg mae nofel mwyaf anghyffredin oedd Rhys Llwyd y Lleuad, gafodd ei gyhoeddi gan mlynedd union yn ôl i eleni yn 1925. Ac yn wir, mi fuodd 'na drafodaeth ddifyr ar Radio Cymru arni hi, rhwng Ffion Davies a Maredydd ap Huw o'r Llyfrgell Genedlaethol pan oedden nhw'n trafod y nofel yma a'i oblygiadau. Stori wyddonias gynta yn Gymraeg oedden nhw yn ei galw'n science fiction, ynde. Ac beth ydi, mae hogyn yn cael ei dynnu fyny i'r Lleuad gan Rhys Llwyd y Lleuad, ond dim un o'r bobl y Lleuad oedd Rhys Llwyd ei hun, ond un o dywysogion y Tylwyth Teg oedd wedi cael ei herwdipio o'na i'r Lleuad gan ryw gariadydd o'r enw Llotyn Mawr oedd yn meddwi ar wynt a bob hyn a hyn oedd yn gollwng y gwynt ac oedd yn chwthu pobl i fyny i'r Lleuad. Mae'n stori ryfeddol, ond oedd o'n defnyddio gwybodaeth am y Lleuad, sef y ffaith nad o'na ddim aur yna, nad o'na ddim disgyrchiant yno o gwbl, a fedra pobl ddim clywed eu hunan yn siarad. Mae'n nofel ryfeddol, ond oedd D. Lloyd ddim yn meddwl bod hi'n science fiction yn yr un ystyr a Jules Verne neu H.G. Wells, bod hi'n fwy o nofel ffantasi nag oedd hi o gwyddoniaeth. Beth bynnag, yn 1932, roedd yn gwneud dau beth diddorol. Dyma fo cwblhau erthygl academaidd ar gyfer llyfr swyddogol o hanes yr Eglwys Fethodistaidd yng Nghymru a Lloegr. Ac mi welwch chi enw ar waelod y rhestr wedi sgwennu am Wesleyaeth yng Nghymru. Llyfr, gwch chi, yna lot o waith ymchwil di mynd i mewn iddo. Yn yr un flwyddyn, dyma fo'n gwneud rhywbeth arall. Dyma fo'n anfon ffydd ymgais am bryddes i mewn i'r Steddfod Genedlaethol yn Aberafan y flwyddyn hon. Pryddes 500 o linella o hyd, pryddes ddoniol ddigri. Ac wrth gwrs, doedd yn trio am y goron go iawn. Mi oedd yr amlen dan sel yn dangos enw, cwbl wirion felly, ond jes i'w ddifyrw pan fo oedd hwn. Ac mae'n bryddes ryfeddol, yn dyma chi y ddwy bennill gyntaf ohoni hi. A'r separator ferry sy'n driodd y gael. Neu yn tad electric cleaner, neu yn tad osgyd sefn. Efallai mae'n gweinwyr sy'n uchel iawn neu ffôn, a mi wedi digwydd gwadd ymlaen yn meicroffon,
Mae gwmsau araf yn gasglu am y tro o un i un yn dyfod o hen ar trefi y tro ac edrych tua'r pentre a wna bob un a law a chario barela ac digwydd cawod law. Be di'r sŵn ma'n mynd tuag ato fo? Bys Crossil, ac mae'r cymeriad yn y ddrama, mae'r bardd yn mynd ar y bys, a mae o'n cael profedigau, mae o'n dipyn o gybydd mae'n amlwg, achos mae o'n talu am stopin simple, am ffeindio allan, a bos o'n wedi cael tocyn return am ddim llawer iawn mwy na hynny, a mae o'n digio'n llwyr, a mae o'n codi helynt mawr, a dyna di gweddill y gerdd 500 llinell ohoni. Ac yn y diwedd, mae o'n trio dyfeisio ffyrdd o gael ei bres yn ôl, felly ymgais hollol ddech chi ddigrif oedd hon. Mae o'n sgwennu nofel arall, rhai adnabyddus o lawer, gyda'r glannau, portread o wynidog ydy hwn. Portread o wynidog anheilwng, fysa oedd o'n ei alw. Be oedd o'n trio dadla oedd? Dydy bob wynidog ddim yn berson o gydwybod llawn. Mae yna rei, mae o'n deud hyn yn blaen, mae yna rei yn y weinidogaeth, oedd yn y weinidogaeth am be fedran nhw gael allan ohono fo. A mae o'n portreadu y dyn yma, William, systr o William, yn y goleuni hwnnw. Ac mae o'n ddamniol, dweud y gwir, yr hyn mae o'n dweud amdano hwn, fe a fynta yn wynidog ei hun. Does gen amser i fynd drwy hwnna i gyd. Ond erbyn diwadd y 40au, roedd iechyd Jane Eleanor yn pallu. Mi ymddeolodd o'r weinidogaeth yn 1946, a mi fu o neli farw yn 1948, yn 68 oed. A fe gladwyd ti yn Regarth. Ond yn yr un pryd, mae o'n ymddeol, mi di eistedd, dyna di'r term gyda Wesleyan, am weinidog yn ymddeol, bod o'n eistedd. Ond bod o'n eistedd, doedd o'n seciwr. Mae o'n cyhoeddi, mae o'n dod yn gyhoeddwr cyffredinol, yn olygydd cyffredinol, set o llyfrau pobyn, llyfrau hynod o ddiddorol, yn trafod testunau mawr y dydd, pyncia oedd o bwys ac yn gwneud hynny yn Gymraeg yn y cyfnod ar ddiwedd yr ail ryfel byd. 20 o lyfrau mewn cyfnod o ryw 8 mlynedd, ond mae o'n cwyno yn anffodus nath y rhan fwyaf nhw'n ddim gwerthu yn dda iawn am bod y Cymru, os oedden nhw'n ffeindio, os oedden nhw eisiau llyfr ar destun oedd ddim i wneud â crefydd neu lenyddiaeth. Oedden nhw'n dewis llyfr Saesneg yn hytrach na llyfr Cymraeg. Ond mae'r casgliad cyfan, mae o'n casgliad rhyfeddol, mae'r wybodaeth, mae o'n bortread o ddealltwriaeth cyfnod o'r byd oedden nhw'n byw yn yr 1940. Dyma chi weddill y cyfrola. Yn 1952, dyma'i blant yn berswadio i gyhoeddi ei hunan-gofiant, ac fe gyhoeddwyd gyda'r blynyddoedd yn y flwyddyn honno. Ac mae o'n llawn o bethau cwbl hyfryd am ei atgofio nhw, a straeon gafaelgar iawn am ei yrfa fo a'r bobl oedd wedi gyfarfod. Ond oedd o ddim wedi gorffan eto, achos mi ddechreuodd o sgwennu erthygla wythnosol i'r Herald Cymraeg, oedd yn cael ei olygu amser hynny gan y Prifar Meirin. Mi sgwennodd tua 400 o erthygla mewn cyfnod o ryw 6 mlynedd a hanner, ac fe benderfynwyd wedyn cyhoeddi detholiad ohonyn nhw yn llyfrau a yn ysgrifau. A dyma chi y ddwy gyfrol gyntaf, Rhyfedd o Fyd a'r Foel Faen, ac wedyn yr ail set ar ddisperod ac gyda'r hwyr. Bob un ohonyn nhw yn erthygla yn ysgrifau o'r Herald. Ac maen nhw'n eithriadol o amrywiol. Maen nhw'n ein yn ddigri tu hwnt. Mae o'n cymharu yr orsedd ar y maes fel cae o'n bysio rŵms ar draws y cae, a bod yna un bysio rŵm yn uwch na'r lleill, a na hwnnw oedd yr arfferwydd. Ac wedyn mae o'n di sôn am bethau cwbl ddwys a difrifol, sef rhyfel garw Nythod Morgri yn ymosod ar ei gilydd ac yn lladd ei gilydd, union fel oedd dynoliaeth wedi bod yn ei wneud yn ystod yr 20th ganrif.
Felly mae o yn ffigwr eithriadol o amryddal, a mae yna lot mawr o hiwmor yn yr ysgrifau yma. Mae yna werth i darllen. Dwi wedi cael mwynhad mawr o'i darllen yr wythnosau dwytha yma. Yn ei henaint, mi oedd yn dal i bregethu tan y misoedd ola o'i fywyd, bod wedi bod yn yr ysbyty a cael llawdriniaeth. Mi ath yn ôl i bregethu yn achlysurol. Ond yn 1967, yn ysbyty Mona Garfon ym Mangor, mi fydd o'n farw yn 87 oed. Ac mae pennawd y Daily Post yn ddiddorol ar ôl o'n farw. The GOM of Welsh Letters died, the grand old man, yde. Ac mae o, dwi'n meddwl bod o'n addas iawn, dwi'n meddwl sa Ivor Wyn Jones oedd benderfynu ar yr ymadrodd hwnnw. Ond yn sicr, mi oedd o'n un o gewri yn llenyddiaeth ni ac wedi bod ers blynyddoedd. Mae Io a'i wraig wedi'w pladdu yn y llecyn tawel yma ym mynwent Eglwys Fethodistaidd yn Rhegar. Ond mae gofeb o yn aros efo ni o hyd yn y llenyddiaeth wych nath o'i gynhyrchu. Y llenyddiaeth nath ysbrydoli to ar ôl to o blant, a sydd â digon o gynnyrch i godi stem oedolion a phobl o bob oed heddiw, i wneud nhw'n ddig, i wneud nhw'n llawen, i gynhyrchu bob math o deimladau. A tu ôl i'r cyfan, mae'r egwyddor yma o gariad at bobl ac o ffydd yn niw. I ffydd oedd yn ei gynnal o drwy'r cyfan i gyd, a bob dim yn y bôn yn arwain tuag at y caderni ffydd hwnnw. Mi sgwennwyd englynion gan y Prifar Gwilym Teislu, a dyma 4 o'r englynion hwnnw, a maen nhw englynion da, dwi'n meddwl. O lawr galon y gwelais, dylodi dy wlad a thosturiais. Yna, mewn lled ac mewn llais, dy rin i dlawd ar enais. I blant bach ac i'r achos y rhoddais doreuddam, gan aros i rannu ar werinais, blond gwlad y fwynhad fydd nos. Nos dawel, dawnsiau dewin a flonydd ar flaen dysgrifin. Doedd tywydd te i gegin llwydwen trwy dyryddedd rin. Ond dyma'r ochr arall iddo. Llosgais hyd dyddiau llesgen i ddeifio ac i ddifan llygred. Herio mewn holl anwiredd a dadlau dros hawliau. Diolch yn fawr.